жедел хабар. Ассалаумағалейкум арнамыздың құрметті көрермендері. Егер сізді осы және басқа да хабарлар қызықтырса, онда арнамызға тіркеліп, видео астындағы бар жоғы бірден лайк түймесін баса кетулеріңізді сұраймыз. Онда біз бастадық. Қазақ-қырғыз шекарасында ұзаққа созылған көлік кептелісі пайда болды. Екі ел шекарасындағы Ақтілек авто дорожный өткізу бекетінде жүздеген жүк көлігі кезекте тұр. Кептеліс 8-10 шақырымға созылды. Егер сізді осы және басқа да хабарлар қызықтырса, онда арнамызға тіркеле өтіңіздер. Сау-саламат болыңыздар.